ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯄꯪꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯄꯪꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ 3 ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯄꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ 3 ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ 3 ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ 3 ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯃ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯥꯏꯟ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯅꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯈꯣꯜ ꯐꯖꯗꯕ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯀꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯀꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯜ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯍꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯃꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯃꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯦꯛ ꯑꯃꯃꯝꯈꯛ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯠꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯑꯥꯏꯟ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ, ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯅꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯀꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯇꯧꯅꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯇꯧꯍꯜꯂꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯧꯅꯕ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯤꯞꯅꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯧꯍꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯠꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕꯤꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯆꯠꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯤꯞꯅꯍꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯂꯂꯣꯜ ꯏꯇꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯇꯧꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯧꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯀꯤ ꯃꯃꯜ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯛꯄ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨ ꯏꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯠꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯩꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯒ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯎꯗꯦ,
Kaithielda mi amata pot yonbasu ude. Mafam asida karigumba kharadi thoklamba yai haina mahakna mahakki satra aduda hairami. Muni adugi satra aduna mahaksu khangde kari matauno tauriba asibu adubu guruji aihak chak yamna lamle hojik karamna tauni haina muni aduda hanglami. Muni aduna mahakki satra aduda mahak chabagi wakal ngakta tauduna lay chaba thakpagi nattaba wakal kharasu khanba tammu haina mahakna satra aduda chairami. Makhoina leibak aduda chana thaknaba mafam asum thiduna lakpada numit tasin khirami. Numit tasilaklaba matam aduda praja miyam adu makhoi loinamak tumba hogatnaraklami aduga makhoigi nongmagi tawgadaba thabaksing adu tawba horaklami. Kaithel amadi dukan sing loina thong hangnaraklami. Miyam ama kaithel karaktuna pot chai leinarami lalol itik tawnarami. Uriba matau asida muni risi adu pungak ngaklami. Mahangna matomta khanjai. Masigi leibak asidi imana hek pokpadagi thengnaraktri angakpa leibak amani. Ayukka nungthilga tayonaba lamdam amani haina muni aduna khallami. Dukan sing adu hangnarakpada chana thaknaba yonba dukan sing su yaurami. Satra aduna muni adudagi ayaba lauraduna mahak dukan sing aduda mahak karigumba khara chage haina changkhirami. Somdana munina leibak adugi maramda yamna khangningba ama poklami. Maram asina mahangna dukan phamlibi nupi amagi manakta changduna leibak adugi maramda hanglami. Thogjal hairabi ibema leibak asida tawriba matau asibu karino aihakti gyan amata tadre. Ayuk nungthilna tumlaga nungdangdana thabak inkhang tawnariba asi kari maram leibage haina muni aduna nupi aduda hanglami. Nupi aduna yamna ningamdana muni aduda hairaki. Rishi ibungo aikoigi leibak asida yamna pangba ningthau ama pali. Mahak pangbata natana mahaki mantri sing adusu mangondagi hena loina pangi. Makhoina leibak asida asigumba apangbagi mathong chadaba niyom mayam asi semduna leibak asibu awaba tahaliba asini haina muni aduda hairami. Muni aduna nupi aduna hairakliba tamlakliba wafam adu mahak yamna munna khalami aduga mahaki satra adugi manakta laklami. Satra nupa macha adu muni adu ubada mahaki manakta chana thaknaba achapot pik thana yauraba polang ama paiduna chensilaki aduga muni aduda hairaki. Guruji yengbiyu aihakna purakliba acha thak mayam ase asuk yamba mayam ase aihakna supnatagi lupa amakhakna leirakpani. Mafam asida yoliba potchai sing asi yamna hongi. Apamba pot ama hekta leiba matamda supnatagi lupa amakhaktagi hena tingde. Maram asina aikhoi mafam asida nungaina leithoklasi haina hairami. Muni aduna yamna munna khalami aduga mahaki satra aduda mafam aduda paliba ningthau adu yamna pangba mathong chadaba ningthauni aduna makhoi mafam aduda yamna kuina leiragumsi makhoi haujimak mafam adu thadoktuna chatlasi haina mahangna satra aduda hairami. Muni aduna makhoi mafam adu thadoktuna chatlasi haiduna yamna kanna hairami adubu mahaki apangba satra aduna mafam aduda chana thaknaba yamna hongna phangba aduda mahak chaba thakpa khakkidamak khallaga mahak mafam adu thadoktuna chatsi haiba yaramde. Madudagi muni aduna mafam aduda mahaki satra adu thamlamlaga mahak mafam adu thadoktuna chatkirami aduga mahaki satra aduna leibak aduda aduma lehaurami. Nupa macha adu leibak adugi chatnabi niyom aduda mahaksu hainaraklami. Mahak numidangi matamda mahakna chaba ngamba makhai chasilami aduga nungthilgi matamdana mahak yamna nungaina tumduna leithoklami. Asumna cha thaktuna da leirakpana nupa macha si yamna nokhatlami. Mafam asida leibada mahak yamna nungairami. Mahakna mahaki guruji adubu apangbani haina khalami. Nongma nungthil ama yamna inakairak khunba lalonba nupa amagi mayumda huranba ama changlaklami. Huranba aduna potchai khara huranba loiraga yum adugi thongnau adudagi chongthorakpada khanghaudana yum adugi phaklangsing adu ningkhairaktuna huranba adu nansilami. Madudagi huranba adu yamna thina soklami. Huranba adugi mayamba adu laktuna
apangba ningthau aduda wakatlami. Iningthau ibungo, aihaki inaunupa asi mahakna thabak tauringai matam aduda yum adugi phaklang adu ningkhailaktuna nanbadagi mahak yamna thina sokle. Yum adu yamna inakairak khunba lalonba nupa amagini. Maram asina iningthauna wafam asibu wayen bichar amukta tawbiyu haina mahakna ningthau aduda haijarami. Madudagi ningthau aduna lalonba nupa adu kaurami aduga hairami. Nahaki yumgi phaklang adu ningkhailaktuna nupa asigi manau nupa adu sokhanbani haiba asi achumba wara haina hanglami. Lalonba nupa aduna amuk mani iningthau madu achumba wani. Adubu yum adugi phaklang adudi aihaki ipana sabiramba phaklangni. Yamna mallaba phaklangni. Mahaki manau nupa aduna pot huranba lakpada mafam adudagi nantoklaga chenaba hotnabada phaklang adu ningkhailaktuna mangonda nanbani. Masida aigi karisu ira leite. Mara lairibadi huranba aduni. Haina mahakna ningthau aduda amuk wakatlami. Madudagi ningthau aduna amabu oire hawjik nupa adu phaklang aduna nanbadagi soklabanina phaklang adugi mapu adu dandi phangani haina hairami. Madudagi lalonba nupa aduna ingak-ngakna amuk hairaki. Iningthau dandi phangba tarabadi phaklang mapu asi aihakna oijarabasu phaklang asibu cheksinna sadaba mystery aduna phangpham thoktabra haina amuk wakatlami. Ningthau adu yamna munna khallami aduga lalonba nupa aduna hairiba wafam adu chummi haina mahakna laurami. Madudagi mahakna phaklang adubu saba chek chanba mystery nupa adu kaurami. Mystery nupa adu hawjikti yamna ahal oisilamle. Nupa adu ubada ningthau aduna mahakna ra lalonba nupa adugi yum sariba adu haina hanglami. Aduga mahakna phaklang adu cheksinna sadabadagi karisu khangjadaba miyoi ama sokhalle aduna mahakna dandi adu phangani haina hairami. Chek chanba mystery aduna iningthau phaklang adudi sakhiba yamna kuire. Adubu aihakna phaklang adu cheksinna sakhidabagi maram adu aihak ningsinglakle haina hairami. Ningthau aduna amuk kari maramgidamak mahakna phaklang adu cheksinna sakhidribano haina hanglami. Mystery aduna amuk hairaki. Iningthau ibungo, aihakna phaklang sariba mafam aduda jagoi sabi nupi amana mafam aduda hangat handa chatpada mahaki khongji makhol aduna aihakpu phaklang saba aduda pukning changba ngamhankhidabani. Aduna lalibadi aihak natte iningthau madugi jagoi sabi nupi aduni haina mahakna hairami. Madudagi ningthau aduna karisu khantharuba tawdana mara laiba mi adudi jagoi sabi nupi aduni haiduna mahakna jagoi sabi nupi adubu amuk mahaki konung aduda kaukhatlami. Jagoi sabi nupi adu hawjikti yamna ahal oirabi nupi ama oirami. Mahak ningthaugi mamang aduda lakpa aduda maklak adu thak niglami. Ningthau aduna nupi adubu ubada mahak mafam aduda dandi pinabagidamak kaukhatpani. Dandi phanggadawbagi maramdi mystery asina phaklang saringaida nahaki khongji makhol aduna mahakpu mapukning changba ngamhankhidabagini haina mahakna nupi aduda hairami. Madudagi nupi aduna amuk iningthau madugidamak aihakna karigi dandi phanggadawribano haina hanglami. Ningthau aduna amuk hairaki maramdi nahaki khongjigi makhol adu tabadagi chek suba mystery adu pukning changba ngamdre. Aduna mahakna phaklang adu ningthina sadabadagi phaklang adu ningkhaiduna hawjikti isam chamjaba mi ama yamna thina sokle. Maram asina nahakna dandi adu phanggadawribani haina hairami. Madudagi jagoi sabi nupi aduna amuk iningthau nahakna dandi pigadawriba miyoi asi onare. Dandi di aihakna phanggadawba natte. Aihakna mystery aduna phaklang sariba mapa adu phauduna hangat handa chatpagi maramdi aihaki sana khara sana safamda sai. Adubu sana saba nupa aduna aihaki sana sing adu pibagi matam yaithok yachin toina tawbadagi aina mafam adu phauduna toina chatpani. Maram asina sana saba nupa aduna dandi adu phangpham thoki haina hairami. Ningthau adu makok ngaurami. Aihak gyan tasilaktre wafam asi asum chawthorakle phare adudi sana saba nupa adu amuk kaurau haina hairami. Sana saba nupa adusu konung aduda amuk kaukhatlami. Sana saba nupa adusu mahakpu huranba nupa adu sokhanbagi maral adu mangonda pisilakpa aduda mahak sungaklami.
Ningthau aduna wari pumba adu sana saba nupa aduda amuk makoktagi pulak lirami aduga mahak maral lairaba misak amani aduna mahak maralgi dandi oina ching mathaktagi langthagani haina hairami madudagi sana saba nupa aduna amuk chummi mahangna nupi adubu hangat handa mahaki dukan aduda lakhanki adubu masi pumna makki maramdi lalonba nupa amagi mahaki sana adu yamna thuna pibiyu haiduna giri giri takpadagi nupa adugi sana adu sanaba honaringai nupi adugi sana adu saba ngamkhidabani haina hairami ningthau aduna amuk phare adudi lalonba nupa adu kanano mangonda masak ta'u haina hairami madudagi sana saba nupa aduna ngasagi lalonba nupa mafam aduda leiriba aduda khut thinduna mahangni haina hairami madudagi ningthau aduna lalonba nupa adubu phajilu haina yathang pirami adubu lalonba nupa adu hapaga inthagadawa thela gari adu yamna chawrami madudagi ningthau aduna nupa adu thela gari aduda hapada matik chade aduna thela gari aduda hapa chanba matik chaba nupa ama thiraku haina manaising aduda yathang pirami manaising aduna asum thiduna lakpada ngasaigi muni adugi satra adu thengnarami nupa macha adu hojikti mahak cha thaktuna ta leirabanina mahak yamna noi pelami madudagi ningthau manaising aduna nupa macha adu thela gari aduda hapada matik charagani khanduna makoina mahakpu ningthaugi manakta puraklami madudagi ningthau aduna nupa macha aduda wari pumbalirami aduga mahak hojik lalonba nupa adugi mahutta mahak oina thela gari aduda haplaga ching adudagi intharagani haina hairami nupa macha adu ningthau adugi wahaising adu tabada mahak yamna pakhatlami maklak thak thak niklami madudagi mahakna mahaki guruji muni adubu hauna kauraklami khudak aduda muni adu makhoigi mamangda chongthoraklami muni adu khudak aduda mafam khanghaudana lakpa aduda mayam adu ngaklami muni aduna mahaki satra adugi manakta changchilaki aduga mahak kari awaba tarabage haina hanglami madudagi nupa macha aduna thokriba thaudok pumba mahaki guru aduda tamlami muni aduna maithong adu momonoklami aduga ningthau aduda mahangna amuk hairaki iningthau aihaki satra asigi mahutta chingdagi inthaba adu aihak oina inthabiyu aina mahaki mahut sinjage haina hairami muni adugi satra adu khudak aduda mahaki oja aduna tawriba siliba thorang adu mahaksu gyan taraklami madudagi mahangna mahak amuk ningthau aduda mahak oina ching adudagi langthabiyu haina haijarami madudagi muni aduna amuk mahaki satra aduda mahakna haiba inde haiduna chairami aduga ningthau aduda mahak oina inthabiyu haina hairami asumna muni amadi mahaki satra adu amana amabu inthabiyu haiduna hainaraklami madudagi makhoi ani khanaraklami makhoi anigi matau adu ubada ningthau adu amukka hena ngaukhirami madudagi ningthau aduna makhoi anina ching adudagi aduk yamna inthaba pamliba adu karigino haina hanglami masidagi muni aduna ningthau aduda hairaki iningthau ching adudagi hek intharabadi ching aduda leiriba khwaidagi masak matau phajabi matik magul leibi heloi mayam amana ching adudagi tarakliba miyoi adubu taramna okpigani aduga makhoina miyoi adubu makhoi makhoigi apamba sing adu loina pibigani prithvi pumba joy tawba ngamba shakti mayam ama heloi sing aduna soidana pibirakani tawbadabu sing adudagi mi amana hekta inthaba yade inthaga dawriba mi adu ningthau natragana yamna asengba achumba tawba mi ama oigadawbani maram asinani aihakna iningthauda aihak oina inthabiyu haina haijariba asi haina hairami ningthau adu muni adugi wahaising adu tabada mahak ngaglami mahakna muni amadi mahaki satra adubu heloi sing aduga unahanba pamlamde maram asina mahakna muni aduda ningthau masamak aduga mahaki mantri ahum aduga loinana makhoi oina chingthak adudagi inthabiyu haina hairami ningthau aduna hairaki nakhoina aihakpu apangba ningthau amanena khanbra nakhoibu aihakna mafam aduda karigi thagani nakhoigi mahutta ningthau ai oina mafam aduda chatkani ai khakta natte aihaki mantri ahum asisu aihaka punna langthabada yawgani haina hairami mantri ahum adusu yamna harawrami
Madudagi ningthaugi yathang matung inna thelagari amada ningthau amadi mahaki mantri ahum adu haptuna makhoi chingthak aduda yawraklami. Madudagi muni aduna ningthau adubu ching adudagi mahaki mantri sing aduga loinana intharaklami. Ningthau amadi mantri ahum adu ching adudagi lau lauduna taraki aduga makhoi muni aduna hana semduna thamlamba lang amada pulap tasilami. Madudagi ningthau aduna heloi sing adudi kadaida chatkre haina hanglami. Matam asida muni aduna mafam aduda heloi amata laite mahangna haijinabani. Nahak asi yamna pangba ningthau amani. Nahangna asigumba oidaba wa asida thajariba karigino. Nahak nasa pangbata natana nahaki apangba laibaki sasan asina praja miyam asisu wahalle. Phare nahak mafam aduda leijahuro aihak chatlage haina hairami. Madudagi ningthau aduna amuk haijaraklami. Ngai khomuni nahak chatkiganu. Aikhoi yamna lankhre yamna soikhre prajagi mafamda. Aikhoi na khutta sakti paidingai aikhoi gi apangba wakhalon sing adu amata khanthaba tawrudana niyom bayam ama semkhre. Tasengna aikhoi lale aikhoi bu amukta kanbiyu haina haijaraklami. Ningthau adu masana masagi asoiba sing adu khangjaraklami. Madudagi muni aduna thauri amat thadaraktuna makhoi bu mafam adudagi chingkhatpirami. Ningthau adu mathakta kakhalaklami aduga mahakna muni aduda mahak amadi mahaki satra adubu mahaki konung aduda mantri oiduna laibak adu ngakpiyu haina haijarami. Muni adugi satra adu ningthau aduna hek haibaga mahakti yathoklami adubu mahaki guru adudi matam khara khanduna leirami. Madudagi muni adusu ningthau aduna hairiba adu yabirami. Laibak adugi praja miyam adu makhoigi anauba mantri adugi damak yamna haraurami. Muni aduna hanagi matawgumna amuk ahing nungthil adu kaidanaba niyom semlami. Nungdangi matamda tumna hipnaba aduga nungthilgi matamda thabak tawba haina niyom asi amuk nauna semlami. Asumna muni asigi laibak sasan asigi matengna laibak adu amuk hanna nungaina pankhirami. Wari asi matang asida loisinjare. Wari asi libada soikiba yaurabasu tabiriba punnamakna ngakpinaba nolukna haijari.